Anthu asanu amwalira pa ngozi yomwe yachitika kwa Nsenzani m'boma la Ntcheu, pafupi ndi Pachitale, msewu wopita ku Chingeni ku Zalewa. Pafupifupi wina aliyense akudziwa komanso kumvesesa nyengo zovuta zimene Eli Njuchi wakhala akudusamo. Pamene ndikupanga video ino, ndi zinthu zakuti ma band members ake okwana 5 onse anamwalira m'boma la Ntcheu pamene ankapita ku Lilongwe ku show imene anakonza Eli Njuchi kuti akasangalase anthu onse. Ndikhala ndikufotokoza za ngozi imeneyo mu video ya msiku la lero, koma bwanji mundilole kuti koyambirira kwenikweni tikungokumbusirana pang'ono kuti tindziwe bwinobwino kodi mnyamata ameneyo ndi ndani. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. If you wanna know my story, find some Mavita. If you wanna know your story. Mtima ukapuma zichewa pakamwa udzi nawo masunguluma tinali naye dzulo tadya naye komaliro kongatopa masomo tulo sindikudziwa chidza nditenge ndi chani chomwe musadzalile inu mzimu wanga dzadzadzidwa ndi chimwemwe. Tonse pamodzi, auzeni alowe. Eli Njuchi dzina lake lenileni ndi Chifuniro Stephen Magalasi, ndipo iyeyo anabadwa pa 23 Julayi mchaka cha 2003, uku kunali ku Lilongwe. Iyeyo ndi oyimba amene wakhala ali relevant kwa nthawi yayitali, moti kungokuwuzani mwachidule kochepa ndi zakuti pamene iyeyo anali ku primary school ankayimba ndi mnzake amene dzina lake ndi Veda, ndipo mu chaka cha 2015 anayimba nyimbo imene ndi nyimbo yawo yoyamba ija yokuti Never Leave You. Pambuyo pake anajoyina Njuchi Music Group kapena kuti Njuchi Stingdom, pamene iwowa ankaphunzira makamaka zambiri zokhuzana ndi nyimbo. Gulu ili linali ndi anthu atatu, ndipo munali anthu ngati Eli, Coctis komanso Chizimo. Mchaka cha 2018 Njuchi Zitatu anatulusa music clip kapena kuti video yawo yodula ya nyimbo ya Girlfriend's Friend. Izi zinayika gulupu ili pa mapu, ndipo itangotuluka nyimboyi anthu ochuluka anawadziwa. Mu 2018 Eli Njuchi payekha anatulusa single ija imene amati Illuminati, ndipo nyimbo iyi inajambulidwa ndi akuluakulu ngati Ron CZ, ndipo mu nthawi imeneyi nyimbo iyi inali hit kwambiri. Nyimboyi inapereka mwayi wapaderadera kwa Chifuniro amene ndi Eli kuti inamutchukisa kwambiri, ndipo mbuyo mwake anatulusanso nyimbo ngati Zitatu ndi nyimbo zina. Iyeyo anachitidwapo feature ndi Toast mu nyimbo ya Hakuna Matata, ndipo mu 2018 momwemo anawina UMP pa Best New Act Award. Pa gulu lawo la Njuchi Zitatu anatulusa ma hits angapo, imene imodzi mwa iyo ndi ija imene amati Sabwerera. Ndipo Eli wayimbapo ndi anthu ambiri, anthu ngati Gwamba, Suffix, KK, kungotchulapo oyimba ochepa chabe. Eli Njuchi ndi mmodzi mwa oyimba amene amakondedwa komanso kukhulupiridwa kuti ndi oyimba aluso. Ndi oyimba mmodzi odekha kwambiri makamaka kuno ku Malawi. Iyeyo watulusapo nyimbo maulendo angapo monga Book of Eli, Book of Z imene inali EP, komanso adatulusapo Red Flag. Watulusapo nyimbo zingapo. Mwachitsanzo, nyimbo zina zodziwika bwino ndi ija ya Honest imene ili mu Book of Eli. Mulinso nyimbo ija ya Mine, Book of Z kapena kuti EP ya Z. Muli nyimbo ngati Zitayi, Zitheke, Zithe ndi zina zotero. Iyi ndi EP imene inatuluka mchaka cha 2020, ndipo pa 16 December anatulusa album ya Book of Eli, ndipo mu August mchaka cha 2022 anatulusa album ija ya Red Flag. Watulusanso ma album ena, koma ndingofuna ndikukumbuseni zinthu zimene mukhonza kuziwala, chifukwa chaposachedwa apaja anatulusaponso album ija ya Jordan. Eli anapangidwapo interview pa BBC ndipo zinaoneseratu kuthekera kwa Malawi music industry kuti zinthu zikhonza kupita pa sogolo ndi mayimbidwe. Eli Njuchi sogolo lake linazapereka mafunso mu nthawi imene kunatuluka Driemo, chifukwa chakuti Driemo anatekesa, naye Eli Njuchi mu nthawi inayi akutekesanso mbali inayi. Komabe zonsezo titazikamba zili apo kuti iyeyo wakhala ali munthu otchuka kwambiri ku music, wakhala ali very successful ku music, palinso chinthu china chimene chakhala chikumubweza mbuyo mnyamatayi, ndizo nkhani zakumwalira kwa anthu. Bwanji mundilole kuti mu video ya msiku la lero ndisatchulepo china chilichonse pa nkhani zimene zinachitikapo mbuyo, koma mundilole kuti ndilankhule za anthu amene ataya miyoyo, ma band members a gulu la Eli Njuchi pamsewu wa M1 pamene anali pa Ntcheu pa ulendo wawo ochokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Atamwalira maliro Saturday, Wilfred Kapengule Jr anayikidwa ku HHI ndipo uko ndi ku Blantyre, pamene a Macfarlane Banda anayikidwa ku manda aku Stella Maris. Vincent Mkwinda anayikidwa ku Mangochi, pamene Sande lake Elvas Muyawa komanso Raphael Chisonga anayikidwa m'manda Sande. Zitachitika ngozi iyi, Eli Njuchi anasintha profile picture yake, kuchosapo nkhope yake ndi kuyikapo chithunzi chakuda chimene inangokhala chabe black, kufuna kulemekeza mizimu ya azinzake okwana 5 amene atisiya pa ngozi imeneyi. Ndipo izi zinausa kwambiri chisoni pakati pa Amalawi kuti ndi part ya moyo. Komabe anthu anali kumvesesa kuti munthu kuluza azinzako okwana 5 amene ndi ma band members, anthu amene ankakomesa nyimbo zako pa ground, anthu amene ankachita china chilichonse chothekera kuti iweyo ukhale ndi best experience ukakhala pa stage, si chinthu chophweka. And pressure itachuluka, Eli Njuchi atayendayenda m'maliro azinzake onse ndikuyikidwa ndikulowa m'manda, anasowesa page yake pa Facebook komanso pa Instagram kusowa, moti pamene ndikupanga video iyi as of 29 December 2025, Eli Njuchi ma page ake sakupezeka. Pali mawu achilimbikiso amene anthu ambiri akumuyankhula mnyamatayo. Mizimu yonse ya anthu okwana 5 amene anamwalira pa ulendowu, mizimu yawo iwuse mumtendere, komanso kwa Eli Njuchi, mnyamata amene waonesa kuthekera, mnyamata amene waone